Ohe judi ko, tising ho ape lagid nama nama update video ko ling agu kede hui, endo en video ko bu neliya. First do bu neliya, nen RS Official channel riya, nen dureng nutum do nae Susune Bu Sango. Judi ko, nen Susune Bu Sango, nen dureng dokin ulakada nae R. Sundi tikin, singer likate mina'a kine Rajiv Sundi ente Guddi Badaek mai tikin. Hero likate do bu nelkin tana Babulal Jongko tikin, heroine likate do mina'a kine Deepika Deogam mai tikin. Judi ko, nen video redo puisa dokin karcha barcha tada abue Manisha Samad mai tikin. Odo nen video do RS Official channel re full video likate ge nae hujuwa kana. Ente judi ko, nen JS Music Adda channel riya niha abu promo video likate bu nel nam le taiken do ene Bachpan Ka Pyar wala ina full video likate kin aguwe kede nae mar, endo nimiteng bu nel no ota ek jalak. Judi ko, judi ko, nen Bachpan Ka Pyar dureng dokin ol sajaw tada Junior James tikin, singer likate yo mina'a kine Junior James tikin ge, hero likate do bu nelkin tana Birsing Balmuchu tikin, heroine likate do mina'a kine Yasmoti Jongko mai tikin, producer likate mina'a kine Sam Birwa tikin. Odo nen video do JS Music Adda channel re full video likate ge hujuwa kana. Jodi judi ko aben nen video ko kaben nelakad redo jodi aling nen video riya link ke alinge description re ling ema kada, ene teben nel daiye. Ar alinge kaji jagar chi alinge kobor ko ayum ken lagid hesu hesu bitiyem ge. Mar endo odo mied video re bu napam ure tising do nimineng ge.